Ia fai lea ma taulaga, taulaga faamanu, taulaga. Ia lagona mai le agaga, le paia e fai e ona le mai. Aleluia, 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 amene. Ia faleeleina le Atua Silisili Ese. Liligi mai ai Iesu e o lou agaga. Ia papatisoina matou mai au faamanuiaga. Lalo mai lalo, Faalapotopotoga. E muamua ona ou faatulou le maaola o le fale faaleagaga, o le afioaga e afio ai le Atua Soifua, e ou le mana ma lona malosi uma lava. O le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. Amene. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le paia maualuga o le tatou Ekalesia o le Worship Centre i Samoa nei ma le lalolagi atoa. I o lau Afioga i le Aposetolo Toouta Aloalii ma le faletua, le paia maualuga o tulaga tofi faatulagaina, aua le afio o le Afioga i le Sui Taitai ma ave eseese o tofiga eseese i ona tulaga tofi aua le Ekalesia i Samoa nei ma atunuu mamao. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o faafeagaiga taulagi uma o le Ekalesia i Samoa nei ma atunuu mamao ma outou faletua. Faatalofa atu foi i matafale eseese, tainane itutino faatasi uma i susuga i alii aoao, toeaiina, tiakono ma tulaga tofi seia oo i a tatou fanau pele. Faamuli ma le ai se faatalofa faapitoa i le tatou tina, le tausialii, le Afioga i le Aposetolo ia Viliamu Mafoe. Tina ma le fanau. I lou agaga faaaloalo ou te tulai ai e fai ma sui o le tatou faigamalo, le faigamalo filifilia a si o tatou atunuu, e tali ai le valaau faaaloalo atu Ou te oo mai e fai se upu faalaeiau ona o le faauuga a le tatou Kolisi Aoaoina o Misionare e tuuina atu le Talalelei i nuu ese. Faatulou atu ai i mamalu faale-Talalelei, malu faale-Malo tainane mamalu faale-atunuu. Paia aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E matafelefele le tatou fesilafaiga i lenei taeao. E le gata i le faauuina o e ua mafai ona faataunuuina lo latou taumafai i le aoga misionare, ae o le uluai taimi lenei ua ou tulai atu ai i outou luma ina ua avea au ma Taitai o le Malo. 59 tausaga talu ai, sa ou talia ai le papatisoga o le faaolataga ina ua ou fanau mai i le olaga lenei. Tulaga faale-Ekalesia ma le tatou taliaina o Iesu Keriso o le ala upu moni i lo tatou olaga. 35 tausaga talu ai, sa toe faafouina ai le ma mafutaga ma le Alii, ina ua toe faamanatu le ala upu moni ma le ola i le taliaina o le Alii e avea ma Alii ma Faaola i le aafiaga i totonu o le Worship Centre, Youth for Christ ma le YWAM i Samoa nei. 200 tausaga talu ai na taunuu mai ai le Talalelei i Samoa. Taeao ia na valoia e o tatou matua ina ua saunoa le tausala o Papa ia Nafanua, Malietoa, ua uma ao ma iu o Malo, ae sau e faatalitali i lagi se ao o lou Malo. Taeao ia e fia o lo o punāfanau pea i le taimi lenei. Sa niu feagai ma le ata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoga. E i ai foi ma le taeao o le tatou Ekalesia o le Worship Centre. O le taeao o le alaga fiafia ma le tatou talitonuga, o lo o tatou tatao pea i le moa o le ala i le alofa ma le agalelei o le Atua e taitaitama ai le tatou savaliga. O fea lava tatou te galulue ai ma i ai lo tatou valaauina i le tatou olaga lenei, o lo o i ai pea le faamalumaluga ma le faamanuiaga a le Atua mo tatou uma. A o le agaga faafetai i le taeao lenei o avanoa o mea le aumaua, ina ua valaau atu le Komiti Faapitoa, le Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Pastor Sipiliano Paulo, aemaise le Komiti Faapitoa, ou te oo mai e fai se upu faalaeiau mo i latou ua faauuina i le aso lenei. O le moemitiga ma le fatu na toto e le Afioga i le Aposetolo ia Viliamu Mafoe ma le faletua ia Lavina, ina ua asaasa le faamoemoe, pe faafefea ona toto le fatu ia tupu ma ola le galuega a le Atua ina ia le gata i Samoa nei, a ia oo atu i tuluiga uma o le lalolagi ma le faalauteleina o le upu a le Atua. Taumafaiga e le i faigata leaga na asaasa i puapuaga, e le tagolima ma le lē tagooa ona o le utiuti o le faasoa. I le tau amataina o le aoaoga faakerisiano e mulimulitai i mea sa i ai o tatou matua i le 200 tausaga talu ai, e tatou te o atu i nuu ese e talai atu le Suafa o le Atua ma papatiso atu i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Peitai o lea ua matauina i le taeao lenei, ua 24 tausaga talu ai, ua tupu ma lauolaola le fatu na toto. Ua fanau mai ai le fia ma le anoanoai, ua tupu ma ee tamalii ma failauga, ua oo i a tatou fanau pele, ua faaaogaina outou i le galuega a le Atua aua le feau i nuu ese. Sa o tatou le vaai ai i le faalogologotiga ma faigata o le savaliga. Aisea? Sa tele foi upu ma tala, sa tele foi luitau, tele le faavaivai, ia ma tele mea e tauau ina maua ai le faatuatuaola mo le galuega a le Atua. Peitai o le taeao lenei, ua tatou vaaia ai pea le alofa taumulimuli o le Atua i le tatou aoga Tusi Paia. O lo o punafānau pea le tele ma le anoanoai o i latou o lo o ofoina pea lo latou soifua auauna mo le Atua i Lona finagalo, aua le faaauauina o le fatu na toto e le tatou tama ia Viliamu ma le tina ia Lavina. Ia fai lea ma taulaga mo le Atua. O le tatou fesootaiga vavalalata faale-Ekalesia, e le faigofie. Aua foi e i ai le taimi e taili ai lava e le tagata ia lona manatu ma lana mau i le mataupu silisili. E i ai foi le taimi tatou te tausili ai i o tatou itu taulagi ma o tatou manatu faaletagata. A o le upu lava ia a le Atua, e sao ma sagatonu, e le faaituau. Ae tuu atu lava i le tagata lava ia na te faasoasoaina i lona lagona ma lona manatu ma lana mafutaga ma le Atua soifua. E le taumasina le tatou mulimulitai i le faavae papa na ala ai ona mafua ona oo mai le talalelei i Samoa. 2025 tausaga talu ai na tatou faalogo ai i le talalelei. Na tatou faalogo ai i le upu o le ola na folafola na amata mai i aupā o Ierusalema. Momoli mai ai le feau ma le talitonuga o tatou matua na valoia e i ai le ituaso e oo mai ai le Atua mai le lagi. 200 tausaga talu ai ua ulufale mai le talalelei i Samoa. Lea tatou te vaai ua puna pea le vai o le ola i totonu o le tatou atunuu. I le matau ma le vaai a le faigamalo i le vaitau lenei, e le o toe faigofie le tatou savaliga. Ua manaomia le tutu faatasi uma o itutino o le atunuu e faamalosi le upu a le Atua aua le puipuia o Samoa atoa. Ua manaomia ai le lalago a le atunuu i le pule mamalu a alii ma faipule. Ua manaomia ai le tatalo ma le faapaiaina o agaga uma o le atunuu i le tulaga faaleagaga, ma lalago faatasi loa i le tatou faigamalo, ona le pine loa lea ona manuia Samoa nei ma le lumanai. O tatou vaavaai i ataata fasia o galu fatioo ma faafitauli ua oo mai i le tatou atunuu. Faafitauli sa tatou le masani ai, o mea auleaga ma mea mataga, o le fasioti tagata ma amioga a le tiapolo ua sosofa ai lo tatou siosiomaga o lea sa tatou nonofo ma o tatou matau i le tatou soifua ma le ola, o le Atua o le ala, upu moni ma le ola mo Samoa. E le vale ai le faavae na fai e o tatou matua, o le a? Faavae i le Atua Samoa atoa. Peitai ua tatou vaai i lenei taimi, faigata ma puapuaga o le tatou savaliga, ua le o toe faigofie. O lona uiga le mamalu maualuga o le tatou Ekalesia, ua tatau ona tatou toe faamalolosi, tatau ona toe faatu le faga, toe talatala le laafa ma le lafana, ina ia o tatou mautinoa o lo o malupuipuia le tatou sa folau ma le tatou folauga i le tatou augatupulaga. O le faatulai mai o le tatou aoga misionare, o se tulaga sili lea ona taua e lalago ai tupulaga o le tatou atunuu. E le gata ina tatou fiafia tatou te o e sue le poto salalau, ae sili ai ona tatou suesue le ola e faavavau, ina ia o tatou iloa o i o le taunuuga lea e faavavau. Aua o mea i lalo nei, e gata i lalo nei. A o mea luga, tatou te i ai le oliolisaga e faavavau. Ma o le taua lena, o le faamanatu foi lena mo tatou uma i lenei aso. Momoli ai le agaga faafetai tele i le tofa na ae i le tatou Ekalesia Worship Centre i Samoa ma le lalolagi atoa, ona o le faatuina o le tatou aoga lenei. Tautatā mai le moa o le ala, toe aputiputi mai fausaga o le pa ne i sala, ma o tatou vaavaai i le folauga ina ia aua ne i fao tatou sa, a ia ae pea le vaa o manu. O le mea pito i sili lena na faataua nei ma le lumanai. A o alu pea le tatou soifuaga ma le olaga faakerisiano, ou te talitonu, e le tuulafoaia le tatou malaga e le Atua. Leaga o le atunuu ua uma ona faamanuia i ai le Atua mo Samoa. Pau lava lea o le faamanatu mo tatou uma, ia o tatou lototetele, ma o tatou faatuatua pea o lo o soifua le Atua o le tatou Matai Sili. E le o toe faigofie aso nei. Ua avea le mea sese ma mea sao. Ua avea le mea leaga ma mea lelei. Ua suamalie upu ma tala e faatosina ai lou lilifa atu i le pau atu i le faaletonu, fualaau faasaina, sauaina, fasioti tagata, ma le tele ma le anoanoai o faafitauli tatou te le manaomia mo le lumanai. Te faaaogaina foi lenei avanoa taua lau Afioga i le Aposetolo Toouta ma le Ekalesia, mamalu maualuga o le Ekalesia i ona tulaga faalupe, ona o lo outou pale feagai aua le galuega a le Atua i si o tatou atunuu. O le tulai mai o le tatou Ekalesia, 30 tausaga talu ai, 20 tausaga talu ai, o le taimi o le galala o Samoa i le upu. Le mafai ai ona galo le mafutaga Afioga i le Aposetolo ia Viliamu Mafoe ma le faletua ia Lavina. Faapena foi le paia maualuga o a outou afioga ua tauave le tatou Ekalesia i lenei taimi. Aisea? Sa tele le sao i le atunuu. Feiloaiga sa i ai Viliamu ma Tofilau. Feiloaiga sa i ai Viliamu ma Tuilaepa. Feiloaiga foi sa i ai ma Viliamu o le Sao Faapito, seia oo mai i le taimi lenei ua filifili au e le Atua ou te tulai e tauave le atunuu. 20 tausaga talu ai, sa maua ai foi lou avanoa ou te tulai a o faasolo le tatou Ekalesia i nisi foi o alaalafaga. Avea au ma Sui Fofoga Fetalai, avea au ma Fofoga Fetalai, avea au ma Minisita o le Kapeneta. Sa maua lou avanoa e aumai pea e Viliamu ou te sau e fai le tatalo. Taeao lenei, o lea ua ou tulai e avea au ma Taitai o le Malo. E momoli ai le agaga faafetai tele. Faaaloalo mai e lau Afioga le Aposetolo. Faafetai i la outou tatalo ma la outou tapuaiga i nei taimi uma, 20 tausaga talu ai, e le faigofie le savaliga. Ui i puapuaga ma faigata, luitau o le olaga. Tele faafitauli, a o le aao laveai o le Atua, lea ua outou silasila mai, lea ou te tu atu i luga nei. Sa tuutuu foi au i lalo o le lua o leona, ae tuu atu i lalo, ae omai manufeai etoeto ou manua, fusifusi ou manua. Fai atu i le Atua, le Atua, o oe e pule i lou ola, faitalia le tiapolo ma lou tino. E a outou vaai mai i lou vae? Manuti lilii. Talu le faigamalaga. Matou pule outou. Lou tino lena, a fia ta, ta. A fia togi lava, togi. A o lou ola, e sa ona outou pai mai i ai. O se luitau mo outou uma o le a faauu, ia outou sauni i la outou taulaga mo le Atua. Ia outou sauni i la outou taulaga mo le Ekalesia. Ia outou sauni i la outou taulaga mo Samoa. O fea le maualuga e te oo i ai ou tamaliiaga, ia e manatua taulaga na fai e le Atua o le a tautau le satauro. He came to serve. Ia outou manatua, feau lena mo outou. O lo outou valaauina, ia outou tautua le Atua i mea uma. Ua i ai le aso lenei ma le faamoemoe. Faamanuia le Atua i la outou faauuga. Faamatala outou fofoga, faamatala la outou vaai, faamatala la outou faautautaga, po o fea lava le mea o le a outou agai i ai. Momoli le agaga faafetai i isi foi mau faauuga e fia ua uma. La e maua o la e lalago mau nisi i atunuu ese. ua outou o e ofo lo outou ola mo le atunuu, ofo lo outou ola mo le Ekalesia, ma ofo lo outou ola mo le Alii. Aisea? E le pine aua ne i outou masalosalo. Lafo lo outou maa ma lo outou masalosalo aua o lo o soifua le Atua. Ia, momoli le agaga faafetai tele. 8 vaiaso o ou taotooto i Niu Sila. Uma uma tui a fomai eseese na tatui ai au. Ua ou alu i le wheelchair, ua ou savali tootoo. Ua te i lava ua ou oo ua 80 tausaga o lou soifua, ua fast forward le mea. O le vaaiga na faavaai i ai au e le Atua, ina ia faamalosi pea le galuega. Ia lea ua outou silasila mai, e le tala fai mai ua leai ni ou vae, ua tatipi ou vae. Faamama lou toto. Ae momoli le agaga faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Ekalesia, afifio atu ma tala atu aao, fai le tatalo faamanuia. Momoli foi le agaga faafetai i tatou Ekalesia uma lava i Niu Sila Worship Centre, e le i i ai se Aso Sa na misi. Avatu lau faamanatuga o le falemai, avatu le faamalosiau ia Pastor Sepi ma le Ekalesia, ma le tatalo faamanuia ia vave ona ou toe foi mai i Samoa e tautua le tatou atunuu. Ia lea la ua ou sau, ae tatau lava ona ou faaeteete. A o le aso ma le faamoemoe, momoli le agaga faafetai i tapenaga uma lava a tatou Ekalesia i le tatou aoga lenei. Onosai, lototetele, faapalepale, ma tatou savavali pea i luma. E le vale le faatuatuaga, le vale le fuafuaga na fai i le afioga i le na taulamua aemaise le faatuina o le tatou aoga, le susuga i le Aposetolo ia Viliamu Mafoe, aua le faamoemoe ola mo le faaauauina o le tatou aoga Tusi Paia. Ia, lau Afioga i le Alii Pule, Pastor Dr. Matamua, ia maua pea lou lavapapale. Aemaise le tatou board, susuga i le faafeagaiga taulagi ia Leuuli Ieriko, aemaise lau susuga i le faafeagaiga taulagi Lealaiasa Moananu Maoasa Aukuso, ia aua tou te popole i le tou talosaga lea i se fesoasoani a le Malo o lea o le a fai. O le tatou faigamalo ua faavasega le Komiti Faufautua Faapitoa a Ekalesia uma i Samoa e fautuaina le tatou Malo. E i ai uma taitai uma o Ekalesia uma kerisiano i Samoa. E o tatou toe omai faatasi e fai faatasi le fautuaina o le tatou Malo. Ia aua ne i i ai se faalapotopotoga na o ni vaega. O ai uma taitai o Ekalesia uma i Samoa, ua faatuina le Komiti Faufautua Faapitoa lenei e i ai ma le taitai o le tatou Ekalesia, lona nofoa e fautuaina le tatou Malo, aua mataupu uma faaleagaga mo le faasologa o le tatou Malo mo le lumanai. Ua uma ona tuumatamaga e le tatou Malo fesoasoani eseese. O lea foi ua outou faafofoga ua i ai fesoasoani e ave i aoga, aoga amata, kolisi, tau lava i le Iunivesite. A ua taua le faamanatu i le taeao lenei, e tatau ona i ai fesoasoani mo aoga faaleagaga e i ai le tatou aoga lenei. Ia, lafo maia laia o le faatuatuaga o le a ou tapenaina fautuaga ma le pepa a le Kapeneta. Afai o lea ua ave le fesoasoani i tulaga tau aoga i la le tino, ia ua tatau foi ona tapena tulaga i aoga la le agaga. Ia, ae o le a amatamea ia ma Tupea i lenei aso, si a ma fesoasoani laitiiti e avatu e Ma'am, $5,000 e amata ai le fesoasoani mo le tatou aoga. Ia, faafetai. Ave le telefoni. Ia, paupau ia e oo i le pea. Si mea laitiiti e amata ai le tagisa a le Taitaifono ma le Pule Aoga. Ae tatalo, onosai i le tatalo e oso lava le i'a o le fau. E iloa pe oo atu i le vaiaso lea o maua se isi manuia se tele. Ia, alofa maia le Atua pulepuletetele i lenei aso. Ia ma le mamalu maualuga o le tatou Ekalesia, viia le Atua ua tatou feiloai i magafetau ola ma magafetau soifua i lenei fale. O le fale na fauao faupo ma le moemitiga. O le fale na tatou nanau mai ai ia pei o le fale nai Amoa, ia lauiula ae pouitoa. A o le tala a Viliamu, o le fale o le Atua. Fale fai mai e pou i lona fatu ae lau i lona toto, na ala ai ona mafua ona fai le Maota lenei. Tatou faaauau tatalo, anapogi ma le tatalo, aua o i inei o lea e fai mai e taunuu mai i ai le taimi. Taunuu mai i ai le taimi o le siitiaga mo tatou uma. Tatou tatalo laia ma le talitonu ma le faatuatua i le taeao o le Atua e taunuu mai i o tatou loto ma agaga. Ia manuia lau Afioga i le Aposetolo Toauta ma le faletua, tulaga tofi uma o le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe, le paia ma le mamalu o faafeagaiga taulagi uma, paia o Ekalesia taitoatasi uma i Samoa nei ma atunuu mamao, aemaise foi le faafofoga tapuai mai a tagata lotu uma o le tatou Ekalesia Worship Centre i le lalolagi. Soifua ma ia manuia.